Nomor berapa pertama? Udah tadi semua kan ya? Udah pas kam, enak nggak? Coba. Ini rapat. Udah? Tes. Tes. Yang mana yang susah, no? Lagunya ya? Gak ada ya? Sen kai kin ena? Ih. Berarti ini nggak usah kalau kita udah ada ini. Tes, satu, dua, tes. Selamat wari Minggu man banta kerina, tes. Satu, dua. Tes. Tes, tes, sada, dua, tes. Bobi, tes. Udah masuk, Bobi. Jipa, Jipa. Anu udah ngambil Ini yang untuk mic yang ini udah. Ya. Udah masuk itu. Udah masuk. Tes, satu, satu. Satu, tes. Song leader satu. Tes, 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 tes. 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 Kan anggur ini udah ada. Anggur udah ada. Dibagikan. Ada sih yang nggak punya, nanti dibagikan. Sebenarnya kita kalau Bojong Dua memang kan di gereja diharapkan datang semua kan. Kalau kami Rawalumbu udah dikasih-kasih ke rumah. Jadi yang ke gereja harusnya. Ada kok, ada dikasih nanti. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktin minggunta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 205, siendeken ayat 1, ipandu song leader. Ramina Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda, nusur lamin Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah, datang pasu-pasu kami kerina enda. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, ikataken kami bujur Tuhan i bas wari enda, pepagi enda, Kam enggo tetap nemani kegeluhen kami Tuhan, i bas pagi enda enggo pepulungndu kami i bas rumah pertotonNdu guna benaken kebaktin minggu kami Tuhan. I bas kebaktin minggu enda Tuhan, erpengarapen kami, Kam hadir i tengah-tengah rumahNdu Tuhan, berekenNdu Kesah Si Badia, gelah kami banci ngangkai kerina kataNdu si ipeseh serayanNdu i bas pepagi enda Tuhan. Bage pe ertoto kami man pepulungen si ngikuti kebaktin enda i bas live streaming, pasu-pasundu ia kerina Tuhan, gelah kerina banci iikuti kebaktian minggu enda alu pasu-pasu i bas Kam nari. Bage pe pasu-pasundu kerina anak-anakndu si muat bagin i bas pelayanan bas minggu enda Tuhan, multimedia, song leader, organis, bage pe serayan Tuhan si ertugas i bas wari enda, pasu-pasundu, berekenndu gegeh ras Kesah Si Badia gelah kerina kebaktian minggu enda banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, ibenaken kami kebaktian minggu enda i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas mena kebaktinta mari dage sidekehen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas Minggu 23 Januari 2022, Pengkhotbah MK Pendetanta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, peliturgi Pertua Johanes Ginting. I bas tanggal 30 Januari 2022, MK pertukaran mimbar si reh ku runggunta Pertua Diaken i bas Bumi Anggrek nari. Berikutna kerna persembahan-persembahan i bas sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Faipel Sinaga, keluarga Bapa Adriel Barus, keluarga dua kali keluarga Bapa Adriel Barus, ence sektor Bojong Mente sada, keluarga Pertua Bapa Ian Surbakti, anakta Permata, Hadi Sebastian Surbakti, karena jumlah ras peruntukenna enggo payo. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. I bas kolekte Natal 24, si enggo terpepulung guna pensiun Pendeta GBKP, i bas sektor Narogong buena 2.225.000, Rawalumbu 3.630.000, sektor Bojong Menteng sada, 3.710.000. I bas sektor Bojong Menteng dua, enda informasi si reh ipepulung i bas waktu kegiatan 24 i bas gereja. I bas kategori KKR, sermon guru KKR ilakukan wari Minggu 23 Januari 2022, ibabai Pertua Bapa Nathan Bangun, waktu ras tempat menyusul informasi i bas grup guru KKR. I bas kategori Permata, enda la lit informasina. Kategori Moria, perjumpaan tahun baru Moria tanggal 23 Januari 2022, ibenaken jam 15 WIB. Renungan ibabai pendetanta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh. I bas bidang diakonia, paksa irawat turang seninanta kekelengenta, Nande Kembar Sembiring Beru Ginting, sektor Bomen sada, i Rumah Sakit Elisabeth Bekasi, ruang 322, lantai 3, erkiteken kecelakaan. Mari radu ras kita notokenca maka Tuhan Dibata si masu-masu kerina proses perubaten kekelengenta enda segelah lampas madan i bas sakitna. I bas berita runggun Klasis ras Moderamen, penekanen i bas nomor 6, emkap persembahen kelube guna kas runggun i bas Minggu tanggal 16 Januari 2022 lit buena 787.000. I bas nomor 30, pinda anggota senina turangta keluarga Nasri Capi Ginting, Bapa Hemarina beru Sembiring nande, ras Medlin Eletia beru Ginting anak, i bas runggun 11, pinda ku GBKP Runggun Buluh Naman, Klasis Munte. 31, man kita kerina pertua diaken ras kerina komisi kategorial panitia pembangunan, PJJ sektor kerina, program si enggo revisi mohon dikirim kembali ke sekretariat, paling lambat itimai sekretariat runggun tanggal 30 Januari. Banci kirim ku email runggunta tertera i bas momo. Penekanen nomor 332, karena pertukaran mimbar i bas minggu kelima si ertugas emkap liturgos Pertua Fitri Bangun, khotbah Pertua Ruslan Surbakti, serenta enda pertukaran mimbar ku GBKP Runggun Bumi Anggrek, bage pe Runggun Bumi Anggrek ku runggunta. Berikutna, PJJ si pemena ilakoken secara gabungan i gereja sada arah i bas wari Rabu 26 Januari 2022, ibenaken pukul 20 WIB. Sebagai tuan rumah emkap sektor Rawalumbu. Berikutna, karena si ulang tahun i bas minggu enda, runggun gereja mengucapkan selamat tahun baru ketubuhen man kekelengen kami, Ekonomi Ginting, Bapa Jendri Ginting, siberuaken ingan Malem Ginting, emkap Bapa Manda Ginting. Telu, Losiska Siana Folimbang, Haris Berikonta Sembiring Kembaren, Ari Sanjani Ginting, Rospita beru Tarigan, atau Sentabi nande Tigan nande Gura Ginting. Berikutna Alani Angelina beru Bangun, Andre Ginting. Bage pe runggun ngataken selamat karena ulang tahun perjabun man keluarga Bapa Ota Sembiring Keloko ras keluarga Bapa Ginaya Ginting. Berikutna, karena rekapitulasi Pekan Penatalayanen si enggo ilakoken sada minggu enda, karena kolekte si enggo masuk ku runggun i bas kegiatan penatalayanen wari Senen tanggal 18 Januari 22, si pulung 39 kalak, kolekte 307.000. Wari Selasa, si pulung 46 kalak, kolekte 320.000. Wari Rabu, si pulung 38 kalak, si kolektena 320.000. Kamis, si pulung 50 kalak, kolektena 423.000. Jumat, si pulung 43 kalak, kolektena 375.000. Sibare momonta Dibata si masu-masu kita kerina i bas ndalani kegiatan-kegiatan sada wari, sada minggu ke depan. Kata penaruh, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipania si peteluken. Minggu enda mabai kita ngidah Dibata kehadiren i bas doni enda arah gerejana. Sabap gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng atena nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap secara tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan pepaguhi kinirsadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen enda, mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Perpulungen, mari radu ras kita tedis, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden 205, siendeken ayat 2. Tuhan Dibata lit bas rumah enda, nambah kita kerina bana, alu kehamaten mungkulah man bana, kula tendi pe kerina, aloken katana ras pasu-pasuna, use kena banta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si mada gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Jesus Kristus. 1 Johanes 2 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 381 ayat 1 ras peduaken. Sura-sura Yesus bangku ersinar tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena enda. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus, ersinar terang, ku tetap ersinar. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sempat-sempaten. Ersinar terang, em si nisuraken Yesus, ersinar terang, ku tetap ersinar. Perpulungen, kebaci kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan AnakNa, e me gereja secara institusi, Bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa, atena gelah tetap terjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, gelah terjaga kiniulin dingen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Amin. Amin. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 354 ayat 1 ras peduaken. Kam si mbelin, Kam terberitaken, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa, si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngara-ngara kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa, ras kegeluhen Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngara-ngara kegeluhen. Adi siperdiateken kecibal geluhta selaku gereja, siinget nge maka gereja GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda? Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejanta? Rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakat, i bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata paksa teneng. Kita kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Si Badia, si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakat paksa teneng? Mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata. alu ngendeken Kitab Ende-enden 331 ayat 1 ras peduaken. Teguh aku anakNdu, bas perdalan geluhku, di aku paksa labu, ambatilah musuhku. Teguh aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca kulabu, cikepNdu tanku nteguh. Kam bentengku si pagu, gia musuhku ngupul, amin merak erdepa. La aku bera-bera, teguh aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca kulabu, sikapNdu tanku teguh. Kasa bancina perpulungen ipindo gelah tedis. Dengkehken dage Kata Dibata kerna pengalemi dosa. Man banta si nggejapken dingen ngakuken dosa-dosanta, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta. Nina Tuhan, "Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita la ngikutken perentah-perentah Dibata. Tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus, kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata." Kolose 2:13. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pengalemi dosa idur Dibata nari, e maka sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta 269 ayat 1 ras peduaken. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Dame me kap pusuhku, kerina perban dareh Yesus, labo perban bujurku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen kundul. So kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Nehemia 8 ayat 1 ras 9. Nehemia 8 ayat 1 seh 9. Enda kari sibacaken secara responsoria. Aku kari ayat si ganjil, kam perpulungen ayat si genap, bage pe si i rumah. Nehemia 8 ayat 1 seh 9. Esra ngaloken undang-undang man bangsa Israel. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain diherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitap undang-undang e. E maka ibaba Esra kitap e ku perpulungen ndai. I ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe kanak-kanak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerina megiken alu tutus. Esra tedis i bas sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhena e me Matitia, Sema, Manaya, Uria, Hilkia, ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasibadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa, sebab ganjangen ia asangken kerina kalak ndai. Kenca italangina kitap e, minter kalak ndai tedis kerina. Esra, pujilah Tuhan, Dibata si Mbelinna. Kerina kalak ndai ngangkat tanna janahna ngaloi, "Amin, amin," jenari nembah ujingku ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas ingan sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Josua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabbetaia, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hana, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngatakenca man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas wari Minggu si badia enda, pulung kami i bas rumah pertoton. Bujur Tuhan, bage pe kami si ngikutisa i rumah nari, ibereken Tuhan ketedehen ate ersembah man bandu, isehken kami bujur man bandu, o Bapa. Kata Dibata si isehken man kami kerinana, bahanlah e jadi pergegeh kami, segelah kami tetap setia erdalan i bas dalan Tuhan, i bas tep-tep wari geluh kami. Pengasup kami ngangkaisa, pengasup kami ngelakokensa, bage pe serayanndu banci nehken katandu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Iya. Mari sisapa teman sebelah kawes kemuhenta, mejuah-juah ninta. Iya. Puji Tuhan. Mejuah-juah kita kerina ya. Sehat-sehat kita, Dibata nemani kita. Terpuji gelar Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta. Kata Dibata sisehken man banta kerina, Lukas 4. Lukas 4 ayat 14 seh ayat 21, tema Kata Dibata i bas minggu enda, Jesus me pilihen ras persuruhen Dibata. Iogeken kami man banta kerina Lukas 4 ayat 14 seh 21, bagenda nina Kata Dibata. E maka mulihken Jesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia. Mbar me berita kerna Jesus ku belang-belang daerah e. Ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji Ia. Seh ka pe Jesus i Nasaret, e me kuta inganna ipebelin. Sangana wari Sabat, ku rumah pertoton Ia bagi biasana. Tedis Ia guna ngoge Pustaka Si Badia. Jenari ibereken kalak man baNa kitap Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna, e me, "Kesah Tuhan lit i babongKu, sabap enggo ipilihNa Aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa Aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia. Janah kalak si pentang erpengidah me, janah kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung Ia ngoge, igulungna kitap ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul Ia. Kerina mata kalak i bas rumah pertoton e ngenen ku Ia. E maka ibenaken Jesus ngajar nina, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Terjeng jenda ogenta, Lukas 4 ayat 14 seh ayat 21. Tema firman Tuhan hari ini yang disampaikan kepada kita, Jesus me pilihen ras persuruhen Dibata. Jesus me pilihen ras persuruhen Dibata. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, jikalau kita bertemu, ya, saudara-saudari, jikalau kita bertemu dengan orang yang baru kita kenal, ya, si mbaru denga si tandai kita, tentu pertanyaan yang akan kita tanyakan untuk bisa berkenalan, "Siapa kamu? Ise gelarndu? Ise kam?" Me bage ya. Adi lenga si tandai, ya, bas gerejanta enda adi lenga si tandai lit perpulungen si reh, e mis lah sungkun. "Ise kam? Jenari kam?" mis kita sitandan. Kita akan menanyakan tentang siapa dia. Ya, saya percaya itu, apalagi anak-anak kami Permata, ya. Kalau melihat seseorang, orang baru, apakah Permata laki-laki, apalagi Permata perempuan, beru kai nge ndia, ntah beru Karo nge, nina si impalna, kira-kira beru Karo bage kira-kira. Ya, akan ditanya itu. Jadi jangan diam-diam saja. Kita tidak akan tahu, ya, siapa orang itu. Ya, untuk mengetahui orang-orang yang belum kita kenal sama sekali, tentu kita akan menanyakan siapa dia, ise kam, beru kai kam, beberena bebere kai, i ja kutandu. Apalagi orang Karo, ya, orang Karo itu sangat dekat sekali dengan, apa ya, akan bertanya tentang siapa dia, ertutur gitu ya, akan ditanyakan langsung. Permata semua pasti sudah paham itu. Bertanya tentang berkenalan, kita pe bage orang tua. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tapi hal ini sangat berbeda sekali ketika Yesus kembali ke kampung halamannya. Iya. Yesus kembali ke kampung halamannya. Yesus menyatakan dirinya dalam Lukas 4 ayat 14 sampai 21. Kita melihat bagaimana Yesus menyatakan dirinya kepada banyak orang yang ada pada waktu itu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, adi siperdiateken bahan khotbahta enda, i bas ayat 14 ndai seh ayat 15, je ituriken kuga Jesus ngajar. Dia menyampaikan pengajaran-pengajaran firman Tuhan i bas rumah-rumah pertoton. Setelah Yesus menjalani pencobaan di padang gurun, ya, dari ayat 1 sampai ayat 13 kita melihat bagaimana Yesus dicobai, yang dia pergunakan adalah ketika menghadapi setan-setan itu, dia mempergunakan firman Tuhan. Dan firman itu yang dia ajarkan kepada banyak orang yang ada di Galilea dan juga Nazaret nanti yang akan kita lihat. Iya. Ayat 14, e maka mulihken Jesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia ia. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, setiap orang yang percaya kepada Tuhan, kita dipenuhi oleh Roh Kudus. Ya, Roh Kudus itu ada dalam hidup kita, ada dalam diri kita masing-masing. Kesah Si Badia lit i bas dirinta. Iya. Kesah Si Badia lit i bas diringku. Belasken min bage man teman kaos kemuhenndu, Kesah Si Badia lit i bas diringku. Iya. Gelah ula kita lupa, maksud saya mengapa demikian? Ingatkan selalu diri kita bahwa Roh Kudus itu ada dalam diri kita, ya. Roh Kudus itu tetap bekerja dalam diri kita. Supaya kita ingat bahwa Allah itu hadir dalam hidup kita. Banci kari lanai bo sigejapken lit Kesah Si Badia e i bas dirinta, e maka erbahan kai pe lanai siakap soal. Iya. Erbual pe lanai siakap soal man banta. Nangko pe lanai siakap masalah. E lanai sigejapken Kesah Si Badia lit i bas pusuhta, lit i bas dirinta. Tapi ketika kita mengingat Roh Kudus itu diam dalam diri kita, hidup dalam kehidupan kita, ada dalam diri kita, ya, kita akan menjalani hidup kita sesuai dengan kehendak Tuhan. Dan apa yang dilakukan oleh Yesus, ya, dia mengajar di rumah-rumah ibadah. Mbar me berita kerna Jesus ku belang-belang daerah. Karena apa? Karena dia memberikan pengajaran-pengajaran. Semakin banyak orang yang mengenal dia. Dan dia sampai di kampung halamannya di Nasaret. Ya. Seh ia i Nasaret, Nasaret itu kampung halaman Yesus. Orang nggak perlu bertanya, "Ise kam?" Mis tandai kalak ia. Ena me anak tukang kayu ah ndai. Iya, anak tukang kayu nge. Iya, jadi begitu pandangan orang ya, udah tahu ya. Tandai kalak kerinana, tehna ise bapana, ise nandena, bibina, bengkilana, teh kalak kai pendahin orang tuana, bage kira-kira. Iya. Kai si ikataken i jenda? Maka Yesus yang dari Nasaret itu, kampung halamannya ada di Nasaret, semua orang mengenal Yesus, dan pada hari Sabat, seperti biasanya, Yesus ke sinagoge. Seperti biasanya, ini menarik ini. Ini berarti apa? Yesus seorang yang taat beribadah. Reh ku rumah pertoton. Sinagoge itu pusat perjumpaan, pusat peribadahan orang Yahudi pada masa itu. Dan mereka beribadah sewaktu hari Sabat. Mereka biasa. Yesus biasa datang, artinya bahwa dia seorang yang taat ya. Hari Sabat dia datang ke rumah ibadah. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Saya pikir ini mengingatkan kita kembali ya. Setelah 2 tahun pandemi, kita sudah sangat nyaman ibadah dari rumah ya. Genduari enda enggo nina gerejanta, mari ras kita ku gereja, beribadah bersama. Ya. Dikune kari enggo dem sampai bas gereja enda, siukurken ka kuga carana gelah la kita sempit sakundul i bas. Gereja sudah mendorong kita kembali untuk beribadah, ya, maka menarik kal akap kami ndai, ya. Bagaimana Tuhan Yesus, ya, bagi biasana, ya, ayat 16, ya, sanga wari Sabat ku rumah pertoton ia bagi biasana. Ternyata Yesus yang adalah Tuhan itu, dia juga adalah seorang yang taat menyembah Tuhan, yang datang beribadah, yang datang bersekutu. Rumah nari gia me banci, pandita banci, kai maka lang. Tapi jangan kesampingkan, ya, makna persekutuan umat Tuhan. Itu nanti terlihat jelas sekali dalam Nehemia. Teks Nehemia yang kita baca tadi, ya. Mereka berkumpul, Nehemia sebagai gubernur, kari si idah. Esra sebagai seorang imam kaum Lewi dan seluruh umat Israel. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, seperti biasanya Yesus ke sinagoge, Yesus diminta untuk membacakan Alkitab dan mengajarkannya. Jadi, kepeken tupung paksa si e, tep-tep wari Sabat enggo lit ipersiapken. Ya, orang-orang yang akan membacakan firman Tuhan dan yang akan mengajarkan firman Tuhan itu. Dan ketika itu Yesus ada, dan dia diminta untuk membacakan Alkitab dan mengajarkannya. Iya. Kai si isehken Jesus? Mari sinen slide selanjutnya. Jesus ngogeken padan si ndekah, e me kap kitab Jesaya. Pada waktu itu dia membaca kitab Yesaya. Apa yang disampaikan Yesus dalam ayat 18-19 Lukas 4 ini dikatakan, "Kesah Tuhan lit i babongku, sabap enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Mehuli man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban maka ipulahi me, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si tindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa." Iya. Demikian Tuhan Yesus membaca kitab Yesaya. Iya. Kai nina, "Kesah Tuhan lit i babongku." Ini juga semakin menjelaskan bahwa Yesus dipenuhi Roh Kudus. Iya. Dan setiap orang yang percaya kepada Tuhan juga dipenuhi oleh Roh Kudus. Dan bagi orang-orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus, kai si ikataken i bas Lukas 4 ayat 18, ya, "IpilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah." Jadi Tuhan memilih kita untuk menyampaikan kabar baik bagi banyak orang. Ya, Berita Si Meriah man ise? Man kalak si musil. Kitab Lukas ini memang secara teologis, kalau kita lihat dari Lukas 1, Lukas 2, Yesus lahir dan yang menyaksikan kelahirannya siapa? Kaum gembala. Jadi dia berbeda dengan kitab Matius, ya. Kalau Matius tidak ada cerita tentang gembala-gembala. Karena memang Lukas dia lebih spesifik memperhatikan orang-orang miskin. Ya, jadi tulisan kita, tulisan penulis itu akan dipengaruhi cara pandangnya. Matius kan berbeda ya. Kalau Matius menceritakan kelahiran Yesus, ya, ada orang Majus, berbeda ya. Kalau Lukas isaksiken para gembala yang sedang menggembalakan domba-domba. Ya. E maka tep-tep kalak si erkiniteken, kita selaku sekalak si tek man Tuhan, si demi kuasa Kesah Dibata ipilihna guna kai? Meritaken Berita Si Mehuli man kalak musil. Artinya apa? Bagaimana hidup kita bisa membantu orang lain, menolong orang lain, nampati kalak si man sampaten. Isuruhna aku erberita man kalak si tertaban, yang masih ditawan oleh kesombongan, yang masih ditawan oleh keegoisan, yang masih ditawan oleh berbagai perbuatan-perbuatan yang tidak benar. Tugas kita apa? Membawa dia terbebas dari dosa-dosa yang sudah dia lakukan, mengingatkannya, mendoakannya supaya menjadi orang-orang yang berdamai sejahtera. Adi erbual ndai kin lanai erbual. Ya, adi rubati ndai min lanai jadi kalak si rubati. Adi nyontek ndai kin sangana sekolah, tidak lagi menjadi orang yang suka mencontek. Bage kira-kira ia. Itu yang menjadi tugas kita. Kalau sebelumnya orang yang malas, anak yang malas menjadi seorang anak yang tutus atena erdahin, tutus atena erlajar, ya, semangat belajar. Dari orang yang selama ini tidak disiplin menjadi orang yang disiplin. Ya, membawa pembebasan, kira-kira sedemikian. Janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si tindas ipulahi me. Jadi jangan lagi menjadi penindas, ya. Kalak si erkiniteken man Tuhan lanai jadi kalak penindas. Ya, enggak lagi menindas orang. Labo penindas masa bagi masa zaman Belanda ndai, nai, ya. Penindasan itu kan bukan hanya kekerasan yang kita lakukan kan bukan hanya dengan pukulan, tetapi juga dengan kata-kata verbal yang kita lakukan membuat orang merasa tertindas. Tetapi bagaimana apa yang kita katakan, kita ucapkan membawa damai sejahtera? Bukankah itu yang dilakukan oleh Tuhan Yesus dalam kehidupannya? Janah kai si ikataken Jesus? Selanjutna, mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsana. Ya, tibalah harinya kedatangan Kristus. Kedatangan Tuhan yang kedua kali nantinya, hari Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem Tuhan Jesus nehken pengajaren, ngogeken kitab Jesaya man perpulungen si lit i bas kuta Nasaret tupung paksa si e. Janah kenca dung ia ngoge, igulungna kitab ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul ia. Mata kalak kerina ngenen ia, "Ih, engkai ka maka bage nina?" Janah i bas ayat 21, ikataken Jesus, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Ya, Yesus memperkenalkan dirinya. Sebenarnya dengan teks itu, Yesus hendak memperkenalkan siapa dirinya. "Aku ini orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus," ya. "Kesah Tuhan lit i babongku, sebab enggo ipilihna aku. Aku ini orang pilihan Tuhan. Aku ini erdahin guna nehken Berita Si Meriah." Padahal semua orang tahu, "Ih, anak tukang kayu kelah. Ngeranai ka kel ia. Banci ka ia ngataken sama ka ia sekalak si idemi kuasa Kesah Si Badia. Kutandai bapana, nandena, ninina. Kueteh kai dahinna." Tapi demikian Yesus memperkenalkan dirinya supaya semua orang tahu tentang Kristus adalah Tuhan. Apakah mereka semua menerima? Menolaknya. Kita lihat dalam ayat 28. Ayat 28 dan ayat 29, ya. Ada bawa Alkitab, ya? Mari kita baca bersama-sama. Lukas 4 ayat 28 sampai 29, kita bersama membacanya. Satu, dua, tiga, ya. Megi kata Jesus e, merawa kerina kalak si i bas rumah pertoton e. Tedis ia kerina, irintakna Jesus ku darat kota, jenari ibabana ia ku das uruk ingan kota e ipanteki. I das uruk e nari ianjumkenna atena Jesus ku embang. Iya. Ketika Yesus menyampaikan kabar baik, firman Tuhan, man nterem jelma, mpetandaken ise dirina man nterem jelma anak kutana, dia ditolak. Tapi kebenaran firman Tuhan harus disampaikan. Bayangkenndu me, kerina kalak bas rumah pertoton nde, merawa ia kerina. "Ih, ini anak tukang kayu ngomong pula." Oke, kira-kira ia. Janah jenda ikataken, merawa kerina kalak i bas rumah pertoton, tedis ia kerina, irintakna Jesus ku darat kota. Bayangkenndu me ne, ngajar ia ndai ya. Irintak ku darat kota. Janah i das uruk e nari ianjumkenna atena, tapi akhirnya Yesus bisa pergi. Tapi erdalan Jesus arah tengah-tengah kalak si nterem e, jenari lawes ia. Ada saja cara Tuhan untuk menyelamatkannya. Bagem senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ketika firman Tuhan disampaikan, diserukan, ya, Yesus mpetandaken dirina man nterem jelma, kerna Jesus e mekap pilihan ras persuruhen Dibata, dia ditolak banyak orang di kampungnya sendiri. Tapi apakah membuat Yesus tidak lagi memberitakan firman? Tapi dia tetap memberitakan firman. Jangan takut, jangan ragu terus. Karena apa? Firman Tuhan itu menjadi pondasi dasar hidup kita. Itu yang dilakukan oleh Nehemia. Mari sinen ka Nehemia 8 si enggo ioge kita ndai ya. Nehemia 8 ayat 1 sampai 9 ini sangat luar biasa teks ini mengingatkan kita kembali. Setelah pandemi yang cukup lama, gerakan pertobatan nasional yang disampaikan Nehemia. Ya, ini luar biasa, disiperdiateken, jangan hanya membaca, tapi baca berulang-ulang dan pahami, kita akan menemukan ada gerakan nasional mencari Tuhan, gerakan pertobatan nasional yang dilakukan pada masa itu. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Tupung paksa si e, ya, adi siidah, ibenaken kami ia arah ayat 9. Nehemia itu seorang gubernur. Nehemia 8 ayat 9. Nehemia itu seorang gubernur, ya. Dan Esra sekalak imam si meteh kerna undang-undang. Bage pe kalak Lewi yang menerangkan firman Tuhan. Ya, bage pe bangsa Israel si pulung tupung paksa si e. Mereka setelah kembali pulang dari pembuangan, ya, dan diingatkan kembali bagaimana supaya mengingat firman Tuhan kembali. Karena sudah lupa. Sudah lupa, nggak baca Alkitab lagi, nggak berdoa lagi, nggak mendengarkan firman, sudah lupakan firman Tuhan. Lanai iingetna. Mereka tidak mengingat lagi apa itu yang penyakit, nama penyakitnya insomnia apa sih? Insomnia. Oh ya, insomnia. Lanai ingat, lanai ingat, iya, lanai kuingat kata Dibata, aku sudah insomnia nina. Jangan gitu ya. Kai? Amnesia. Oh, amnesia, ada orang medis di sini, puji Tuhan. Iya. Amnesia dengan firman Tuhan. Jangan sampai amnesia dengan firman Tuhan ya. Selama ini sudah terlena, ya. Sudah lupa kita baca firman Tuhan. Udah lupa ke gereja karena lebih nyaman dari rumah saja. Jangan sampai amnesia ya untuk ke gereja. Ya. Maka kataken man kawes kemuhenndu. Jangan amnesia ke gereja ninganlah. Iya. Datang. Iya. Minggu si reh, babalah keluarganta, jabunta. Bayangkenndu min, kami serayan Tuhan ada 17 orang. Me bage? Kali dua saja misalna, enggo piga kalak kami? 30, piga kalak kita? 34. Lenga ka anak jabunta me bage? Pengurus PJJ, piga kalak kam? Tiga ya kan? Kali dua. Enam. Kali empat. 24. Pengurus Mamre Runggun lebe. Piga kalak kam? Ada 12? Sembilan kali dua. Secara umum bage ya. Pengurus Mamre sektor. Piga kalak? 20 semua ya, lima kali empat ya. Kali dua. 40 ya. Pengurus Moria. Pengurus Moria Runggun, piga kalak pengurus Moria Runggun? 15 kali 2. Pengurus Moria sektor? Telu kali 4, 12 kali 2. Guru KKR ada berapa? 14 kali 2. Eh, si enggo erjabu ya. Maksud kami bagenda. Kerinalah kita mengalami gerakan mencari Tuhan bersama secara nasional bas runggunta enda, ya. Akap kami, adi sisebutken kami ndai saja, la siat gerejanta enda me bage. Sudah harus memikirkan apa yang dilakukan gereja untuk membuat gereja kita bisa beribadah, memuji, menyembah Tuhan. Me bage, enda enggo ibuka. Mari teman, ku gereja kita kerina. Silahkan datang. Kira-kira dari Serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru KKR, dan keluarga semua, piga persen kita si hadir bas ingan enda? Ada 50% ini. Enggak seh ya. Mudah-mudahan mengikuti dari rumah ya. Ya. Dan harapan kita seperti apa yang disampaikan oleh Nehemia, gerakan nasional, gerakan bersama mencari Tuhan, menyembah Tuhan itu juga terjadi di tengah-tengah gereja kita ini. E maka, minggu si reh, iahken kerina ya. Apai pengurus PJJ, pengurus Mamre Moria Permata KKR Saitun. Eh, Saitun me enggo banci ku gereja pertua. Enggo booster. Oh. Enggo booster, enggo lit Saitun si reh. Iya. Enggo booster ari, Saitun enggo booster rata-rata kerina nake. Kita bas si langa booster. Mungkin tim medis nanti bisa lebih paham menyampaikan Saitun sudah boleh atau bagaimana. Langa Saitun pe tutus kang ia ku gereja tiap hari. Iya. Kita serayan Tuhan. Kita kerina hadir si jenda yang hadir di sini. Tep-tep minggu baba keluarganta ku gereja ya. Banci? Ah, kataken man kawas kemuhen, tep-tep minggu aku ras isi jabungku ku gereja. Kataken nake ya. Banci sisehken. Si enggo banci ku gereja, sesuai anjuran medis, babalah ku gereja ya. Ya, kita sudah terlena selama ini, mungkin bukan terlena ya, karena tantangan kita sebenarnya. Ya. Tetapi kan sudah ada kesempatan untuk beribadah ras-ras ka kita reh ku gereja enda ya. Minggu depan me banci kita si reh kerina reh ka kita minggu depan ya. Ya, si baba anak jabunta reh ku gereja. Luar biasa sekali orang Israel pada waktu itu. Bagaimana Nehemia mengumpulkan semua orang yang sudah paham akan firman Tuhan. Ya, mereka berkumpul bersama dan Esra membacakan kitab. Ya, kai nina i jenda, mulai pultak matawari seh ciger, kerinana megiken salu tutus, tutus atena kerina. Mulai matawari pultak seh ciger, tutus megiken kata Dibata. Kita kuga? Ntah mon labo munduk-unduk, ban la munduk-unduk, nen ka channel si deban, channel si deban, nen ka ku jah, me bage. La bage, tutus ia megiken kata Dibata ndai. Ya, dia sungguh-sungguh mencari Tuhan, sungguh-sungguh mendengarkan firman Tuhan. Ya, slide selanjutnya, kerina kalak ngehamati kata Dibata kitab undang-undang si italangi Esra, kerina bangsa e tedis, nina Esra, "Pujilah Tuhan Dibata si mbelin." Bangsa e ngangkat tanna janah ngaloi, "Amin, amin, amin." Jadi luar biasa, firman Tuhan ini sangat dihargai. Iya, sangat dihargai. Jenari nembah erjimpuh ia kerina ayona seh ku taneh. Selanjutna, kalak Lewi nerangken undang-undang e. Setelah Esra membacakan Taurat, orang Lewi menjelaskannya, dan orang Israel yang berkumpul pada waktu itu menangis, ngandung ia engkai erkiteken selama ini mereka amnesia firman Tuhan. Mereka tidak lagi mencari Tuhan. Jangan katakan, "Aku mencari Tuhan melalui YouTube." Nggak perlu dicari Tuhan di YouTube. Persekutuan kita bersama-sama dengan Tuhan. Oke, kalau mau belajar, Silahkan mau belajar. Tapi Tuhan tidak ada di YouTube. Jadi jangan mencari Tuhan di sana, nggak ada. Tapi bagaimana kita belajar? Tetaplah miliki persekutuan pribadi dengan Tuhan seperti umat Israel ini. Mereka mencari Tuhan bersama-sama. Gerakan bersama mereka lakukan. Sehingga mereka menangis karena selama ini sudah amnesia. Amnesia ya, Biring ya. Iya. Amnesia firman Tuhan kita jangan ya. Mela nggit kita amnesia firman Tuhan, nak, eh. Lang ya, jangan ya. Janah kenca ibegikenna kata Dibata enda, dan ada kerjasama di antara Gubernur Nehemia, Esra selaku seorang imam, orang Lewi selaku sekalak pengajar firman Tuhan, ras kalak Israel si tupung paksa si e ndengkehken kata Dibata. Mereka bersama-sama melakukan firman Tuhan itu. Mereka pulang ke rumah masing-masing dengan sukacita. Meriah ukur. Jadi megiken kata Dibata kita, subuk bas kebaktian Minggu, PJJ, PA, kategorial kerina, harus mabai keriahen ukur. Dan ada perubahan dalam kehidupan, ya. Adi siperdiateken i bas ayat 12, ya, Nehemia, isehken kami ayat 12, Nehemia 8 ayat 12. E maka kerina ia mulih ku rumah, jenari man ras minem, alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban. Sabap angkana kai si enggo iogeken man bana. Luar biasa, enggo angkana lakokenna ras-ras. Jadi, senina ras turang i bas gelar Tuhan, i bas 1 Johanes 2 ayat 6 si enggo ioge kita ndai, kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Jesus Kristus. Oleh karena itu, iya, hari ini kita akan melakukan perjamuan kudus. Setelah satu minggu kita mengikuti Pekan Kebaktian Penatalayanen, tema si terakhir, kuga kita iajuk guna erbahan si mehuli, gaspol ya, gaspol erbahan si mehuli nina Pandita erbinai. Me bage, adi siikuti ya, pekan si terakhir, gaspol erbahan si mehuli nina. Ya, gaspol, ya, artinya bagaimana kita berlomba-lomba bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Mari itu bisa kita lakukan, semakin meneguhkan kita dalam masuki tahun pelayanan tahun 2022, kreatif merawat lingkungan, semakin ikut ambil bagian dalam pelayanan di gereja, dalam pelayanan untuk merawat lingkungan rumah kita, gereja kita. Gerejanta me melala denga kal banci silakoken kreatif merawat lingkungan bas gerejanta, banyak sekali. Mari ikut ambil bagian, ya. Dan oleh karena itu, arah bahan khotbahta i bas wari Minggu si sendah, kita iajuk, marilah kita. Yang pertama, setialah beribadah kepada Tuhan. Iya. Yang kedua, datanglah beribadah kepada Tuhan ke bait-Nya. Si rumah nari pe, minggu si reh, reh kita ku gereja, ya. Asa si enggo bancina reh kita ku gereja ras-ras ersembah man Tuhan. Bage pe kita si bas rumah pertoton, tep-tep minggu hadirlah kita, ya. Banci? Puji Tuhan. Ya, ada daftarnya, ya, di tim gugus Covid. Ya, puji Tuhan. Dan dalam kehidupan setiap hari, jangan lupa baca, dengarkan, renungkan, dan lakukan firman Tuhan supaya apa? Nggak amnesia. Nggak amnesia firman Tuhan. Dan jadilah seorang pembebas bagi orang yang menderita. Jangan kita menjadi penyebab orang lain menderita. Orang lain sakit hati karena siapa? Karena dia. Ya, orang lain menangis karena siapa? Karena dia. Orang lain tidak datang lagi ke gereja karena siapa? Karena dia. Lanai nggit erdahin, kisat aku erdahin, aku ndarat saja bas ah nari. Karena dia. Milik bage ya. Aku nggak mau lagi lah kerja di tempat itu selama dia masih di situ, nina ka. Ndarat ia i bas ingan erdahin dari perusahaan tempat dia kerja karena hanya satu orang yang tidak seperti dia harapkan. Ula ka min kita jadi kalak si bage. Tapi bagaimana kita menjadi seorang yang pembawa damai sejahtera seperti Yesus ya, sebagai orang pilihan, Yesus me pilihen ras persuruhen Dibata, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, mari kita juga menjadi orang-orang yang setia menyembah Tuhan, melakukan firman Tuhan dalam hidup kita setiap hari, pelayanan kita tahun 2022 pun Tuhan berkati, ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo idengkehken kami, pengasup kami ngelakokenca i bas geluh kami si tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Seh me waktuna kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas keriahen ukurta perban kerembakenta ras Dibata, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas guna ersembah e me kap. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 272, bagin si pemena ras peduaken. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngesuh peremba? Kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Bapa si dem alu perkuah ate, isehken kami bujur bandu Tuhan, si enggo masu-masu kami, sah maka banci tetap idalani kami kegeluhen kami tep-tep wari alu mehuli. Pegegehi kami Tuhan, i bas kami erkiniteken man Tuhan, tetap setia ernalem man bandu, setia kami ersembah man Tuhan, setia ngorati Kata Dibata, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Tuhan, bujur pe isehken kami, Kam enggo masu-masu usaha pendahin kami kerina masing-masing. Enggo masu-masu anak-anak kami i bas studina, perkuliahenna, bas pendahinna si enggo erdahin pe. Kam enggo masu-masu kami i bas pelayanen kami. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Janah tanda pengataken bujur kami enggo pepulung kami persembahen kami, alokenlah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja, janah banci ipakeken guna mendukung pelayanen i tengah-tengah GBKP si malem enda, terlebih i bas GBKP Runggun si Telu Sada. Bujur Bapa, isehken kami bujur pe man bandu si enggo mereken man kami kegeluhen, si enggo mereken man kami keselamaten, man kalak si erkiniteken man Tuhan, pengasup kami tetap setia ernalem man bandu. Itotoken kami, o Bapa kami si ni Surga, kerina perpulungen Tuhan, i tengah GBKP Runggun si Telu Sada, segelah i bas usaha pendahinna, i bas kerina dampar kegeluhenna, tetap ia banci ernalem man Tuhan. Dikune lit pe perbeben si nigejapken kami i bas jabu-jabu kami masing-masing, pengasup kami ernalem man Tuhan, segelah megegeh kami, ngasup kami ngalakensa idat kami serpang pulah si rehna i bas Dibata nari. Bahan maka jabu-jabu kami jadi jabu si tutus ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma. Arah jabu kami pe reh teremna pe kalak si ernalem man Tuhan, sabap jabu kami jadi jabu usihen i bas erkiniteken man Tuhan. Totoken kami pe Bapa kami si ni Surga, kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit, e mekap kekelengen kami nande kembar Sembiring. Piga wari si lewat ia irawat i Rumah Sakit Elisabet erkiteken kecelakaan guling i bas motor nari. Pengarapen kami maka Kam si masu-masu ia, janah enggo ka pe ia mulih ku rumah. Pasu-pasundu ia, Bapa, segelahna banci meter malem jumpa tambar si tepat, si sesuai ras Kata Dibata banci ipakeken alu mehuli malem ia i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. Kerina ngawan ni perpulungen Tuhan pe, si i bas proses perawatan, berobat jalan, i bas sakit pinakit si nigejapken, tek kami i bas kuasandu meter malem sakit pinakit ngawan ni perpulungen Tuhan, sehat mejuah-juah i teruh perkuah atendu. Bage pe itotoken kami, kerna kekelengen kami si enggo nehken pengataken bujurna, keluarga Bapa Pepel Sinaga, keluarga Bapa Adriel Barus, erkiteken isi jabu sehat mejuah-juah kerinana, bage pe i bas Bojong Menteng Dua nari, e mekap keluarga pertua Bapa Ian Surbakti, bage pe anak kekelengen kami Hadi Sebastian Surbakti, si enggo banci ndungi perkuliahenna i Universitas Brawijaya Malang, enggo ka i yudisium pe Tuhan. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, Kam masu-masu keluarga pertua kami ras anak kami Ian, segelahna arah studi si enggo idalanina, banci ipakeken alu mehuli Tuhan, i bas rencana-rencana masa depanna ku depan. Kam si masu-masusa perencanaan-perencanaan wari kegeluhen si mehuli i bas Tuhan, sah maka anak kami enda pe ndatken masa depan si mehuli, apakah guna erdahin, ntah pe melanjutken studi denggo Tuhan si masu-masusa ia banci ndalani kegeluhenna, tetap setia erkemalangen man Tuhan. Dahin-dahin gereja Tuhan itotoken kami, terkhusus PJJ gabungan, si enggo irencanaken kami wari Rabu enda kari, banci ka kami hadir i bas rumah pertoton enda, lako ngorati Kata Dibata, menaken kerina dahin-dahin pelayanen i tengah gereja kami. Tuhan si masu-masusa PJJ gabungan kami erdalan alu mehuli. Bage pe itotoken kami, Bapa, kerna kerina perpulungen Tuhan si erulang tahun. Kekelengen kami Bapa Jendri, Bapa Jendri Ginting, Bapa Manda Ginting, anak kami Siana Limbeng, anak kami Haris Kembaren, anak kami Aris Ginting, orang tua kami Nande Gura Ginting, anak kami Alani Berubangun, rikut ras anak kami Andre Ginting. Bage pe mungkin lit senina turang kami si langa tersena i jenda gelarna. Tuhan masu-masusa, panjang umur, sehat mejuah-juah, tetap erkiniteken man Tuhan saja. Jabu-jabu si erulang tahun perjabun, keluarga Bapa Ota Keloko, keluarga Bapa Ginaya Ginting, bage pe jabu-jabu si deban, gelahna tetap i teruh perkuah ate Tuhan. Jabu-jabuna pe Bapa tetap jadi jabu si erkemalangen man Tuhan saja. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe, kenca kami ngikuti kebaktin enda kari, ibahan me donor darah PMI si enggo hadir pe i gereja kami enda. Segelah donor darah enda banci erdalan alu mehuli. Masing-masing si enggo mendaftarkan diri jadi pendonor, banci mereken donor darah alu mehuli. Mungkin si langa mendaftar pe, igerakken Tuhan pusuh ukur kami, gelah banci ikut muat bagin i bas donor darah si ilakoken i bas gereja enda, kenca kami kebaktin enda. Bujur Tuhan isehken kami man bandu. Kentisik nari ikuti kami lakon persadan si badia. Tuhan masu-masu kami kerina, paatanken kami guna ngikuti lakon persadan si badia enda. Pasu-pasundu kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, nora, naras, rikut anak-anak ras keluarga, guru-guru KAKR, bage pe pengurus kategorial, PJJ, bage pe kerina anggota ngawan ni perpulungen Tuhan, segelah kami ersada ukur i bas melayani Tuhan. Si sampat-sampatin, si keleng-kelengen kami i bas ndahiken dahin pelayanen enda. Minggu si reh pe, radu ras ka kami kerina banci pulung ersembah man Tuhan i bas rumah pertoton enda. Bujur Tuhan, enda me toto syafaat kami Bapa, si enggo isehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, genduari ersikap kita guna banci bengket ku bas lakon persadan si badia nutup pekan penatalayanen. Perpulungen Tuhan, subuk si i gereja enda bage pe si i rumah nari masing-masing. Roti ras anggur si enggo ipersiapken, si enggo iseh man bandu perpulungen Tuhan si lit i rumah-rumah nari, enggo banci ipersiapken segelah i bas LPS enda kari kerina ratur erdalan alu mehuli. Bage pe perpulungen si enggo pulung i gereja enda, mari sipersiapken dirinta guna banci ngikuti lakon persadan si badia enda. Mari bengket kita ku bas liturgi lakon persadan si badia pekan penatalayanen. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, gundari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta gelah erteguhna persadanta ras Ia. Bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu, alu ngataken bujur man Dibata, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge. Sabap kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikensa, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh, kengasupen, ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata si ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Tep-tep kali dage kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Jesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Jesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata, jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab, alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Tedislah kam kerina, aloilah penungkunen enda si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata. Peduaken, tek nge kam maka Tuhan Jesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Jesus. Peteluken, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i dur si nguda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni pematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata, ngataken man bandu, aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli, kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah, kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam kerina. Mari sipersiapken dirinta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 207, bagin si pemena ras si peduaken. Dosaku si manjakenca, sorandu erlebuh man bangku. Kubegi sorandu erlebuh man bangku, la aku pe ku Golgota, endesken geluhku. Aku Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, sudurken tandu, alokenlah aku. Musik terus memuji Tuhan, mari kita kerina perpulungen alu ersikap ertoto. Mari sisehken man Tuhan kerna kai si jadi ketedehen ateta i bas geluhta, janah guna mpetetap ukurta sikuti lakon persadan si badia enda. Mari sisehken man Dibata, segelah i bas tahun enda pe kita tetap setia ernalem man Tuhan. Dikune sedekah enda melala perbeben tuhu si nigejapken kita i bas ndalani wari-warinta. Maun erkiteken beratna lanai si inget Tuhan, lanai kita ersembah alu payo man Tuhan. Alebilah kami, Tuhan. Arah lakon persadan si badia enda pe, ipetetap Tuhan ukur kami. Tetap ukur kami guna setia muji ras nembah Tuhan. Ersembah man Tuhan i tengah rumah pertoton enda. Bage pe ikut muat bagin i bas dahin pelayanen sada tahun enda kari si benaken dahin pelayanenta. Tuhan, sampatilah kami. Bage pe ras isi jabu kami, Tuhan. Mari sehken man Tuhan. Bas jabu-jabunta, dikune lit perbeben si nigejapken, sehkenlah man Tuhan. Dibata nampati kita, mpengasup kita ngalakensa. Dikune lit sakit pinakit si gejapken pe sehken man Tuhan. Tuhan sampati, pegegehi, pepalemkenlah kami i bas sakit pinakit kami, Tuhan. Tek kami, Tuhan, Kam pegegehi kami kerina. I bas usaha pendahinta sehken man Dibata. Tuhan, pasu-pasu pendahin kami, usaha kami, Tuhan. Tutus kami ndahikensa bagi guna Tuhan. Mari sehken kerina ku Dibata. Janah genduari, mari sipersiapken ukurta guna man minem roti ras anggur, tanda kinirsadanta ras Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sehken man Dibata. Bapa kami si ni Surga, Tuhan, pengasup kami tetap setia ndalani geluh kami ernalem man Tuhan. Patanken kami, Tuhan, ngikuti lakon persadan si badia enda, segelah maka Kesah Si Badia pe tetap mbabai kami ernalem man Tuhan, mpetetap ukur kami ernalem man Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Bujur, Bapa. Tek kami, Tuhan nampati kami. Mari siendeken, "Reh aku, Tuhan." Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, sudurken tandu, alo. Sekali nari sisehken, "Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu." Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, sudurken tandu, aloken. Yesus, Sudurken tanNdu. Yesus, sudurken tanNdu, alokenlah aku. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. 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 Panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Buatken. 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 Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bageilah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bageilah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, inemken kerinana taresa. Buatken, inemken terinana Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi aku. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende, kiniulinNdu nalsali geluhna, useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap, tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Perpulungen ni Tuhan, i bas kita enggo banci ngikuti lakon persadan si badia, mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kita si bas rumah pertoton enda sisehken kari ku lebe, pegancih-gancih kita kerina alu mperdiateken tetap protokol kesehatan, atur jarak, bage pe si rumah nari banci isehken melalui pengurus PJJ. Mari ras-ras kita rende muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 282, bagin si pemena ras peduaken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan mehebus. Aku enggo selamatkenNdu, arah lias ateNdu. Keleng ateNdu aku, si perkaka jubahku, lias ateNdu lanai terbilang, kupuji Kam tep-tep wari. Tergejap pasu-pasuNdu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icucurken lubangku. Keleng ateNdu aku, si perkaka jubahku, lias ateNdu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanen man Dibata. Kita kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja, ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu maba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, kukelengi me gerejaNdu, dingen kupesikap me diringku selaku rumah pertotonNdu, gelah gerejaNdu ras diringku jadi pasu-pasu man sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 201, bagin si pemena ras peteluken. bagi niajari Tuhan man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, salah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, dalanilah kegeluhen tep-tep wari, guna mpengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh si maba ketenangen, kedamen, keadilen, ras kemalemen ate ku tengah-tengahndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Ope denga situtup kebaktinta, i jenda kam reh, lit reh turang seninanta si mbaru denga reh ku gereja enda, banci kam ku lebe petandaken. Gelarku me kap Sudarso Barus. Aku tading i bas Jakarta Pusat adi jenda. Adi kutaku Kacinambun. Aku runggun Kacinambun nari. Bujur. Oh, adi jenda ras mama enda nde aku. Oh, mama Bapak Anta. Ayo, coba aku nari. Aku gelarku Melki. Aku pe seri bagia ras aku kilaku. Adi enda mamana. Adi mergaku Tarigan. Tah bapaku kam. Bebere Sembiring. Adi aku jenda erdahin ras kilai. Senina ras turang, meriah ukurta, enggo banci sidungi kebaktinta Rumah Uli, mari sikataken bujur man Dibata ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas pendungi kebaktin kami bas wari sendah, enggo banci pe ilakoken alu mehuli rikut pe lakon persadan si badia enggo ilakoken ndai. Kam si masu-masu kerina Tuhan, gelah banci datken kami pasu-pasu tetap si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe man pendeta kami si enggo nehken katandu, Kam tetap si mereken keriahen ukur, kemalemen ate, bage pe kesehaten, ras pe rejeki si simpar, gelah tetap ngasup ndalanken pelayanen-pelayanen khususna i gereja kami GBKP Situlu Sada, bage pe man naras ras anak-anak, tetap berekenNdu pasu-pasuNa, gelah tetap sehat mejuah-juah, ngasup ndalanken aktivitas kegeluhenna, bage pe man anak-anak, tetap ngasup ndalanken aktivitas pendidikenna setuju ras peraten Tuhan. Bage pe man pertua kami, pertua Bapa Bunga Ginting, si enggo nehken kataNdu arah liturgos, enda pe mindo kami perkuatenNdu maka Kam tetap si masu-masu pelayanen pertua kami rikut pe i bas pendahinna. Kam tetap si mereken keriahen ukur kemalemen ate, gelah tetap ngasup ndalanken aktivitas kegeluhenna, khususna i bas pelayanenna. Rikut pe man Nora ras anak-anak, tetap sehat mejuah-juah, ngasup ndalanken aktivitas pendahin, bage pe pelayanan-pelayanan kerina rikutken perkuah ate Tuhan saja. Bage pe man kami kerina ndai, serayan Tuhan, bage pe multimedia, organis, song leader, ras kerina kami si ikut muat bagin Tuhan, Kam si masu-masu kerina pelayanan kami gelah gelar Tuhan tetap termuliaken i bas kerina pelayanan-pelayanan si enggo ilakoken kami. Toto pe kami man kerina jemaat Tuhan, bage pe si tading i rumah, si ikut muat bagin i bas kebaktin bas wari sendah melalui live streaming. Kam tetap si mereken kejuah-juahen keriahen ukur, gelah tetap ngasup ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe ndai enggo taruhkenNdu kami i bas rumahNdu ena, i bas rumahNdu ena Tuhan, janah ketika mari sirang mulih kami, enda pe mindo kami, maka Kam tetap si masu-masu i bas perdalanen mulih, gelah banci pe seh i rumah kami masing-masing, lit bas keadaan mejuah-juah, lit bas keadaan sehat-sehat, jumpa ras keluarga, dem alu keriahen ukur. Bage pe kari kami selaku BPMR, lit rapat ibahan kami, bage pe aktivitas donor darah enda pe tetap kami masu-masu gelah banci ilakoken alu mehuli setuju ras peraten Tuhan saja. Bujur Tuhan, melala denga ate kami, pindo kami, tapi tek kami maka beluhen kap Kam mere asa kami mindo kerina enda labo peraten kami jadi, peratenNdu lah tetap jadi. Alemindu kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami i adepen Tuhan. Kelangken Yesus Kristus reh kami ersembah ngataken bujur man bandu. Amin. Man bandu orang tua kami si lit i rumah, ula kam lupa maka iahkenndu kari anak KAKR si erban kebaktin jam 11 via Zoom. Bage pe anak remaja ras tanggung jam 12 melalui Zoom. Bujur ras mejuah-juah, selamat wari Minggu ras man banta kerina. Bujur.